Эй, Баблинэ, апхуэдиз игрушкэ къомыр щтэ дыкъащӏэжынщ. ӏейуэ согузавэ. Тӏэ, ёлкэ тесей хъунщи, игрушкэ къомыр здэпхьар дэнэ жиӏэнщи, Гуащэнащхъуэ къытщӏыхьэнщ. Алыхьыр сиӏэкъым хьыр тезмыпӏэм зыхуейр арамэ. Лӏо, мы дуней къутэжым ӏэбжэри къыхэзмыхмэ, нэхъ къызтенэну пӏэрэ? Кхъа, умыгузавэ, унэм зыкъом сиӏэщи, хэтлъхьэжынщи зыфӏэкӏамэ. А зэрыгъэкӏийр кӏуэцӏрыхун палатэрат гугъэщ аргуэру. Е зи лъапсэр нэщӏ хъун палатэ! Мы си нитӏ къаплъэхэм уамылъагъужын хуэдэу псори сызэрытхьэжащэрэ. Эй, Баблинэ, апхуэдизу щхьэ убгэрей? Уэмыхьэ, мо зеиншэ гупыр. Сэ си хыбзэ мыгъуэт ди уасэ. Алыхьыр къебгауэ къытехьа мыгъуэщ а гупыр мы дунейм. Щӏидзащ иджы, куэд щхъа, бияуш. Иномаркэм ису къажыхьми, зэгуэр ягу къэкӏыжмэ, лы гъэва упщӏыӏужарэ кӏэнфет гъуррэ къалъэфри, мо сабий гупыр къыздрагъэфыхь. Псапэ ящӏэну хуеймэ, ирегуэш, мис а къапыщӏым щыщыбгъум епщӏанэр. Мис итӏанэ сеплъынэ я псапэ здынэсыр. Хьы, ӏейуэ щӏа, мыхъу щӏа, хъун гъащӏэ хъей тегъэщӏыкӏ жыуиӏэра абыхэм я ӏуэхур. Е, подаркэ тӏэкӏу къэдмыщэху унэм тхьамэ арат. Нтӏэ, апхуэдэ насып дэнэ къыздипхынур? Алыхь зы кӏэнфетыфэ утрамыгъэплъэн. Кхъа, щыгъэт, кхъа, дэри зыгуэрхэр къытлъос. Е, уи цӏыджэгъу Аминэтыжьым и сумкэр плъэгъуа? Слъэгъуащ, Алыхь. Махуэ къэс зыгуэрхэр къещтэ. Кӏуэцӏрыхун, Алыхь шатэ литритӏрэ-щэ, тхъуцӏынэ килэ ныкъуэрэ аргуэру я унэ илъэфам. Къызыӏурыхун, угъурсыз. Е, Баблинэрэ Гуащэнэхурэ зэрымыщӏэу пӏэрэ? Пӏэрэ щхьэ-тӏэ? Сыт кхъуэр зыщышынэн имыӏэмэ, ӏуащхьэм докӏ. Ай, зи лъапсэр нэщӏ хъун, кӏуэцӏрыхун палатэ! Алыхь сэ Аминат мы гупым щыщ зыгуэр яхэзмыукӏыкӏауэ мыувыӏэну къыщӏэмыкӏын. Кхъа, уэ мы тӏэкӏур зыщӏэкъуж, сэ сыкӏуэнщи, сэ хэлъэщыхьынщ а гупым. Баба Ёжка нокӏуэ! Уи лъапсэр нэщӏ ухъу, делэжь! Баба Ёжка къокӏуэ! Ай, зи лъапсэр нэщӏ хъун, кӏуэцӏрыхун палатэ сызыхуейр сызыӏысыр. Фыщӏэмыувыӏэ сыт зэрыщӏысыры? Зы дакъикъэ уэ кхъэ жыдэвмыгъэӏэрэ? Фарифэ, сыт уэри мыбдежым дей сыным хуэдэу увауэ щытыр? Сэ пщы унэм сыкӏуэну сыхуейт. Нтӏэ, адрейхэр щыкӏуэм сыт бгъеяр? Бгъеяр сыт зо? Кӏуэ псынщӏэу, кӏуэ, зегъэхь, жыргъэкӏэ. Мыдэ мыхьэри, мыдэ мыхьэри, е Алыхь си закъуэ, уэгу жыхуаӏэр жыдагъэӏэнукъым. Мыдэ. Зы тхьэмахуэ къабзэу щагъэтыркъым я пӏэ зыхэлъыр. Кхъуэ фӏей гуп. Хрушэ. Фарифэ! Тхьэмыщкӏэ гуп мыгъуэ. Мыдэ. Мыри сыт? Ар зажигалкэщ. Хэт абыкӏэ къоупщӏар? Ухэзупӏэщӏыхьын же, тепӏэ уи нэри. Тепӏэ уэри уи нэр, зэмплъу. Уэт, уэт, бещӏэлэ, жей, жей, уэт, бещӏалэ. Эй, ёлкэр дахэ яблащ! Сэ зытетыр псы щӏыӏэу къакӏуэ мыбдежым деж. Псынщӏэу! Ауэ зы псалъэ къыфӏэбгъэкӏ феплъыт. Алыхьыр сиӏэм уз фэзмытыр фэ гупым фэ. Гъуэлъ, псынщӏэу жей. Щыхмэ къэскӏури. Баба Ёжка, Баба Лина, кхъа дегъэплъ ёлкэм. Баба Ёжкэ мыгъуэр къезгъэщӏыни жей. Ёлкэр духаӏым иджыри дыблэн. Пщэдей Дед Мороз къэкӏуэнущ, подаркэ псоми къыфхуихьынущ. Фыжей, дахэ цӏыкӏуу, фыжей. Тхьэмыщкӏэ бын мыгъуэ. Баба Линэ, Баба Линэ. Сыт си фу цӏыкӏу, сыт тӏысэ, сыт бекэ цӏыкӏу? Сэ подаркэ сыхуейкъым. Нтӏэ, сыт узыхуейр? Сэ си папэ къэкӏуэжыну сыхуейщ. Е сэ си гугъутэ цӏыкӏу мыгъуэ. Си бзэгур кӏэрахъуэ мыгъуэкъым. Бекэ, къэкӏуэжыну си щӏалэ цӏыкӏу къэкӏуэжынущ, тӏысэ, умыгузавэ къэкӏуэжынущ уи папэ, тӏысэ. Жей, си фу цӏыкӏу, жей. Иӏэ, дей цӏыкӏум дей гъуэлъ, дахэ цӏыкӏу уи щхьэ гъэтӏылъи. Жей, си Бекэ цӏыкӏу, жей, тӏысэ. Уэ ди бещӏалэ, уэ ди бещӏалэ. мыгъуэ анэри зигу къэкӏар. Аслъэнбэч, сэ подаркэ сыхуейкъым, жи. Сэ си папэ къэкӏуэжыну сыхуейщ, жи. Уей, тхьэмыщкӏэ дыгъуанэ. Тхьэмыщкӏэ бын. Я накӏуэ, кӏэропкӏар згъэхыж. Куэдщ ар. Тху, накӏуэ, тху. Неуэ, свечка къэдвгъэгъанэ. Сыт а сэраӏым ар зыхуэхуа? Зыхуэхуа. Аскер, еуэ таурыхъ къыджеӏэ. Ой, жысӏэн, еуэ щыӏэщ абыми. Къэтэдж, къэтэдж. Мо щхьэгъубжэр къыдэп шейтӏаныжьым. Абы иджыпсту дишхыну. Ай, сэ сошынэ. Кукэ, умышынэ, ар шейтӏанкъым, укъегъапцӏэ. Он обманывает. Это не шейтан, это луна. Уей, уэрам лунар. Ар нэжьгъущӏыдзэщ. Мес щхьэгъубжэмкӏэ къыдэп дзэшхуэ сыт иджыпсту дишхынущ. Ар Уэс дадэ къэкӏуауэ аращ. Уэс дадэкъым-тӏэ. Уэзрэдж къыдэплъу аращ. Ты меня обманываешь, дурной. Зигъэпщкӏужа. И нэжьитӏыр къригъэжу къыкъуоплъ. Сэ си папи, си мами, сиӏэж, е зы къуэш, е зы шыпхъу сиӏам арат. Сэ си мамэрэ папэрэ милицэм игъэтӏысащ, мастэ тхаӏути. Нэху щымэ, тетя гуэр къэкӏуэнурэ, ар сэ си мамэщи, адэ я дей сишэжынущ. Я дей сэ мамэ ӏэджи исхуищэхунущ. Ёлкэ щӏэдгъанэмэ, Уэс дадэ къэкӏуэну пӏэрэ? Уэс дадэкъым ар, тетя Фатимэщ. Тетя Фатимэкъым ар, дяжа Уэс дадэ, Уэс дадэ. Зэвзауэ, еуэ, издевалкэ дывгъэджэгу. Уэ хьэлыгъуанэ. Уэ удзыгъуэфа. Уэ уи тхьэкӏумэ жвачкэкӏэ кӏэрыгъэпа. Уи мамэ хьэузей. Уэ уи папэ бэрмэлей. Шэнтым мастэ дэ тетлъхьащ. Сыт ди шэнтым тетӏысхьащ? Сыт дым-дым-дым жиӏа? Дылӏэжа, дылӏэжа. Папэ, еплъыт мы вагъуэ цӏыкӏухэр куэду уафэм къызэритӏысхьам. Еплъыт, я нэхэр ягъэупӏэрапӏэ. Атӏэ, Бадзэ, солъагъу. Папэ, еплъыт, мазэр нэхубзэ хъуащ. Еплъыт. Бекэ, жиӏэу псы цӏыкӏухэри, псы инхэри йожэх. Пщыхьэщхьэр къос, дыгъэм махуэ псом уафэм къыщикӏухьауэ, ешауэ, пшэм тесу мэгъуэлъыж. Мазэр жейм ирикъуати къотэдж, и напэр етхьэщӏ, машхэри вагъуэ цӏыкӏухэр и гъусэу свечкэм хуэдэу къаблэу уафэм къыщикӏухьыну, пшэ хужьхэм тесу хъэринэ ищӏэну уафэм къотӏысхьэ. Папэ, Кхъыӏэ, таурыхъ къызжеӏэ. Хьэуэ, Бацэ, кӏасэ хъуащ, жей. Пщэдей илъэсыщӏэр къэсащи, ёлкэ инышхуэ къэтщэхунущ, игрушкэ ӏэджи фӏэтщӏэнущ. Уэздыгъэ цӏыкӏухэри щӏэдгъэнэну? Нытӏэ, ёлкэр баринэшхуэу, уэздыгъэ цӏыкӏухэр къыщӏэнауэ, игрушкэхэр, шархэр фӏэзу фӏэлъу щхьэгъубжэм и деж дгъэувынущ. Уэс Дадэр ӏэщым ису къэкӏуэну, О, мыбыхэ ёлкэр сыту дахэ, жиӏэну, пэжӏэ па? Нытӏэ, си фо, нытӏэ, си бацэ. Атӏэ, Бацэ, Уэс Дадэм зыкӏи уелъэӏунукъэ? Дапхуэдэу, пап? Уэс Дадэ дахэ, ӏэджэ, ӏэджэ щӏауэ уэ сыножьэ. ӏэджэ, ӏэджэ щӏауэ сыныппоплъэ. Иджы уэсри къесащ, папи ёлкэ къищэхуащ. Уэс Дадэ, сэ сыжыӏэдаӏуэщ, фӏыуи соджэ. Кхъыӏэ, къакӏуэ си дей, жыпӏэмэ, къэкӏуэнущ. Иджы, Бацэ, дыгъэжей. Къэкӏухьынкӏэ ешри, дыгъэр гъуэлъыжауэ кущэм хапхэжащ, мэжей. Уэри жей, си вагъуэ, жей, си мазэ натӏэ, жей, си дыгъэ шырэ, жей. Мазэр къыщӏэкӏати, уафэм къитӏысхьауэ, нащхьэ къыпхуещӏ, мэджэгу. Уэри жей, си пцӏащхъуэ, жей, си мазэ натӏэ, жей, си дыгъэ шырэ, жей. Мама, папа аргъамсда эртелих эрте турба манъа алюбунжи Барби алгъды. Папа, давай еще останемся. Мама, мама просила тебя не пить, а ты не послушался. Теперь рано утром мы не пойдем в магазин и красивую куклу Барби не купим. Мама, я тебя вот как люблю. Папа, я тебя вот как люблю. Если бы мы еще чуть-чуть остались бы, то все было бы хорошо. Я же просила, я же просила. Сэ зы папи сиӏэкъым, бощ псор сэ си папэщ. Аращ мамэжьым жиӏэр. Сэ мамэжьым сыхуейкъым, фу, и бостейхэр фӏейуэ, зэи зимыгъэпскӏыу, водкэ жэфу уэрамым дэт. Езыр дахэу, нэху щымэ, тетя гуэр къэкӏуэнурэ ар сэ си мамэщым. Езыр дахэу, и ӏупэхэр лауэ, и щхьэцхэр дахэу зэкъуауэ, сумкэ цӏыкӏухэр иӏыгъыу, туфлъэ зэрыбзхэр щыгъыу, мис аращ сэ си мамэр. Тетя, си псэм хуэдэ тетя, кхъа си дей къакӏуэ, кхъа си тхьэмыщкӏэ. тхьэмыщкӏэ цӏыкӏу, жеӏэ. Зири, зири сыхуейкъым, си тхьэмыщкӏэ цӏыкӏу, жеӏэ. Хъун, хъун. Мамэ, мамэ, еплъыт сэ мыбы инышхуэ хъуа, иджыри тӏэкӏу нэхъ ин хъумэ, папэжьым сезэуэнущ. Уей, мыдахэ, дэ ӏеижьым, аркъэ йофэ, ари сэмэпалу. Адрейхэм я папэм банани жвачки ӏэджи ӏэджи къыхуащэху. Мамэ, кхъыӏэ автомат настоящу къысхуэщэху хъункъэ? Папэжьыр сыукӏынущи, сеуэнурэ сыукӏыну. Уэ цӏыкӏум уи цӏэ къызжеӏэт? Аскер. О, узауэлӏ цӏэуэ Аращ уи цӏэм къикӏыр. Уэ цӏыкӏум уи адэ уи анэ щӏэс? Нтӏэ, кухнэм щӏэсщ, яӏэм деж мастэ хаӏури. Накӏуэ-тӏэ дегъэплъыт. Къубгъаным фызыхэт зывгъэхьэзыр, си гъусэу, тӏури фынэкӏуэнущ. Я-я, епӏэщӏэкӏ. Е, Аскер, сэ уи адэ уи анэ здэсшэм уэ цӏыкӏур дауэ ухъун? Благъэ уиӏэ? Нтӏэ, хэт уиӏэ? Тетя Фатимэт, мамэ хущхъуэ, мастэ зыхэӏун хущхъуэ щагъавэкӏэ, сэ тетя Фатимэт деж согъакӏуэри щысоӏу. Нтӏэ, къысхуеджэт. Къеблагъэ. Уей, апхуэдэ къеблэгъэкӏэ сыхуэмей. Мы тӏур сэ здызошэ, а мы сабийр кхъыӏэ фи дей къэгъанэ ди шыпхъу къабзэм зы унафэ гуэр ищӏыхукӏэ. Ялыхь дыщэ, зывгъэунэхъужащ, мы сабийм хьэл щхьэфи щӏэмыгъурэ, еууей, еууей. Мастэ зыхэвмыӏуа мыгъуэтэм, милиционерым сигъэтӏысынутэм. Мамэ, папэ, кхъыӏэ псынщӏэу фыкъэкӏуэж, псынщӏэу, псынщӏэу. Папэ, узрэ иджыри? Псасхьэм. Сыт щхьэкӏэ? Мамэ Заурыжьым и гъусэуи? Папэ, кхъыӏэ псынщӏэу мастэ зыхегъэхъуаӏуи къэкӏуэж, псынщӏэу, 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 псынщӏэу!